Ayo buruan jawab, apaan? Ki, Ki, ayo Ki pulang Ki. Aki, ini kan warung aneh, bukan kurang. Aki. Ini udah paling nyerah ya, udah paling nyerah ya. Tolong nitip Aki aneh ya, sampai Pak Lurah dateng. Emang apaan, Tom? Jawabannya adalah telur tawar. Selamat mengurus, dadah. Bang. Abang, ini gimana? Tadi ente bentak-bentak aneh. Ini warung ente. Tanggung jawab dong. Dadah, Aki. Tunggu sampai Pak Lurah datang ya, Aki. Dadah, Aki. Ini gimana? Ditinggal sama aki-aki berdua. Ente kenapa, Tong? Dipecat. Ini aki ini. Aki lagi ngapain main-main ke warung aneh? Udah tahu ini warung buat kurahan. Sabar, Tong. Semua itu ntar ada rezekinya kok. Rezeki nggak kemana-mana. Ikhtiar ya, Tong. Udah nih, buat Aki ini bawa pulang nih semuanya nih, Ki. Lagi, Aki, pulang. Aki. Enak, Tong, dipijitin Aki. Makasih ya. Ah, tahu lah, Aki apa? Kenapa dipijitin? Udah, saya aja pergi. Anak baik, dia bantuin Aki manggilin Pak Lurah ke sini.